Tervist! Sa muidugi arvad nüüd, et ma räägin sellest, kuidas energiajookides sisalduv kofeiin vähendab erinevaid haigusriske ja pikendab eluiga, aga võta näpust. Täna ma sellest küll ei räägi ja võtan jutuks hoopis klassikalistes energiajookides sisalduva ühendi nimega tauriin, mis on väävlit sisaldav aminohape, mida leidub peamiselt loomsetes kudedes ja mida inimkeha suudab samuti väikeses koguses sünteesida, aga mida me peaksime peamiselt saama ikkagi toidust. Veganitel ja taimetoitlastel on eelnevat arvesse võttes toidus oluliselt vähem tauriini ja sellest johtuvalt on ka nende organismi tauriini sisaldus madalam. Ja taimetoitlastel on siiski olemas üks viis, kuidas nad saavad oma keha tauriini kontsentratsiooni tõsta, aga sellest ma räägin video lõpupoole. Tauriin avastati muide juba aastal 1827. Saksa teadlased Friedrich Tiedemann ja Leopold Gmelin olid need, kes selle siis toona härja sapinõrest tuvastasid. Ja just seetõttu kutsume seda ka tauriiniks, sellepärast et taurus tähendab ladina keeles härga. Kuna ma olen pealkirjas seostanud tauriini ja energiajoogi, siis on vast mõistlik ka välja tuua, et esimene energiajook, mida müüdi ja müüakse siiski siiani tooniku nime all, millest teadaolevalt tauriini kasutati, tuli turule aastal 1962 Jaapanis ja kandis nime Lipovitan D. Ent meie piirkonna jaoks on ilmselt olulisem aasta 1976, mil Tais toodi turule siiski veel mitte gaseeritud jook nimega Krating Tang, mille gaseeritud versiooni tunneme me tänapäeval nime Red Bull all. Aga räägime nüüd siis tauriini tervisemõjudest ka. Tauriini ja selle mõju inimese organismis toimuvatele protsessidele on uuritud päris palju ja päris põhjalikult. Ja tänase teemaga seoses on hea ära märkida, et kui me räägime inimese kehast, siis on tauriini kontsentratsioon näiteks väga kõrge ajus ja seda ajus sisalduvat tauriini on muuhulgas seostatud vaimse võimekuse, meeleolu, käitumise, mälu, õppimisvõime ja ärevusega hakkama saamisega. Ja lisaks on organismi madal tauriini tase seostatud suurema dementsuste esinemise tõenäosusega. Tauriin näib olevat väga tugevasti seotud südame-veresoonkonna tervisega ja muuhulgas aitab see kontrolli all hoida vererõhku ja parandab veresoonte ja südamelihase tööd, mistõttu on ka välja pakutud, et inimesed, kellel on suur südame-veresoonkonna haiguste risk, võiksid tauriini tarvitada toidulisandina. Antud metaanalüüsis leiti aga, et kui tarvitada päevas 3 grammi tauriini, alandab see ülekaalulistel ja rasvunud inimestel olulisel määral triiglütseriidide, üldkolesterooli ja ka pikaajalise glükoositaseme näite, mistõttu on sellel loomulikult selge südametervisele positiivne toime, aga lisaks aitas antud uuringu andmetel vähemalt antud tüüp inimestel hoida kontrolli all ka veresuhkru taset ja vähendada seeläbi diabeedi riski. Kui me viimasel ajal oleme aina rohkem mõistnud seda, et sisuliselt kõigi haiguste juures on suuremal või vähemal määral mängus ainevahetuslik faktor, siis on vast asjakohane tuua välja ka see teadustöö, milles leiti, et tauriin parandab mitmeid ainevahetussündroomiga seotud näitusid ja sobib seega nii ainevahetusprobleemide ennetamiseks kui ka neile inimestele, kellel on juba ainevahetustervis väga kehvas seisus. Ma mainin ära ka ühe uuringu, mis näitab minu arvates erakordselt selgelt, kui oluline on organismi kõrge tauriini tase olukorras, kus meie organism on tavalisest suuremas füüsilise stressi olukorras. Ehk siis tulemusi, millest ma kohe räägin, võib minu hinnangul üle kanda ka näiteks eakatele inimestele, kelle, ütleme niimoodi fansilt, mitokondriaalne ja ainevahetuslik tervis ei ole enam see, mis oli 20-aastaselt. Uuring ise on siin ja selle raames analüüsiti, kas tauriin vähendab laste intensiivravi osakonnas 48 tunnist pikemalt
hingamisaparaadi all olevate 3–15-aastaste patsientide seas intubeerimisega seotud kopsupõletikku, mis on muide üks levinumaid tüsistusi antud kontekstis. Ja selgus, et mainitud tüüpi kopsupõletik tekkis 64,1% lastest, kes tauriini ei saanud, ja ainult 7,9% lastest, kes said tauriini. Ja lisaks vähendas tauriin hingamisaparaadi all ja tervikuna haiglas veedetud aega, alandas septilise šoki riski ja alandas ka erinevaid põletikumarkereid. No need on ikka super muljet avaldavad tulemused, kuigi uuring oli väike ja me peame sellesse suhtuma ettevaatlikkusega, aga siiski see näitab nii ühte kui ka teist. Ja kui me muide räägime minu lemmikteemast ehk siis mõjust lihastreeningule ja aeroobsele treeningule, siis on meil põhjust teaduspõhiselt väita, et positiivne mõju on olemas ja muuhulgas avaldub see teatud võimekuste kasvus ja treeningust taastumise kiirendamises ka üsna väikeste dooside kasutamisel. Okei. Me oleme nüüd jõudnud arusaamiseni, et tauriin on tõhus mitmete haiguste ennetamisel, mis annab meile hea aluse liikuda pisut, ma ütleksin, spekulatiivsematele jahimaadele, ehk siis küsida, kas näiteks energiajookides sisalduv tauriin tõepoolest aeglustab vananemist. No, vaata, see vananemise aeglustamise teema on keeruline ja väga detailirohke. Sest loomulikult ei saa me mitte mingil moel keerata tagasi aega ja muuta seda numbrite kombinatsiooni, mis on meil märgitud sünnikuupäevaks passis. Küll aga me saame oma elustiili muutes aeglustada näiteks vananemisega seotud protsesse raku tasandil. Ehk siis aeglustada, nagu öeldakse, oma bioloogilist vananemist. Erinevaid bioloogilise vanuse markereid ehk raku tasandil aset leidvaid muutuseid, mis annavad märku, kui kiiresti me bioloogiliselt vananeme, on tänapäeval tuvastatud päris suur hulk. Mõnedel neist on suurem teaduspõhisus ja mõnedel natukene väiksem. Aga kui tuua välja mõned, mida võiks võtta tõsisemalt, siis oleks need vast epigeneetiline kell ehk DNA metülatsiooni mustrid ja telomeeride pikkus. Aga pikemalt ma sellel ülipõneval teemal praegu ei peatu. Lihtsalt võtame teadmiseks, et kui me räägime võimalusest, et tauriin aeglustab vananemist, siis räägime me võimalusest, et see nügib paremuse suunas mainitud tüüpi bioloogilise vananemisega seotud markereid. Antud teemat on seni ehk kõige põhjalikumalt analüüsitud selles teadustöös, kus nenditi esmalt, et tauriini sisaldus veres langeb vananedes nii hiirtel, mitte inimestest primaatidel, antud teadustöö kontekstis reesusmakaakidel, kui ka inimestel. Ent me ei tea, kas tegemist on vananemise ühe sümptomiga või põhjuslikkusega ja seega söödeti laborihiirtele alates nende sünnist kuni nende elu lõpuni igapäevaselt sisse teatud kogus tauriini. Ja selgus, et nii-öelda tauriini hiirte elupikkus kasvas keskmiselt 10% kuni 12%. Ja kui nad elasid vähemalt 28 kuu vanuseks, siis kasvas nende prognoositav eluiga võrreldes tavatoidul hiirtega koguni 18% kuni 25%. Uurijad märgivad väga õigustatult, et elupikkus iseenesest ei anna meile suurt midagi, sest kui sa oled oma elu lõpupäevadel ikka väeti ja puruhaige, siis on lisaaastatest väga vähe rõõmu. Selgitamaks välja, kas tauriini tarvitamine parandas hiirtel ka tervist, eriti nende elu lõpuperioodil, tehti keerukaid analüüse ja leiti, et muuhulgas tõstis tauriini tarvitamine hiirtel luude ja lihaste tervist ja kvaliteeti, tõhustas kõhunäärme, aju ja immuunsüsteemi tööd, vähendas depressioonilaadset ja ärevusega seostatavat käitumist ja mis on video teema seisukohast eriti oluline, parandas ka mitmeid bioloogilise vananemisega seotud markereid, näiteks vähendas DNA kahjustusi, parandas mitokondrite tööd ja suurendas erinevates kudedes tüvirakkude kogust, tõstes seega selle koe taastumisvõimekust. Ja toomaks nüüd neid peamiselt laborihiirtel ja väga väikeses mahus ka reesusmakaakidel tehtud leide lähemale inimesele,
analüüsisid uurijad madala tauriini taseme ja erinevate haiguste esinemise riski seost inimestel ja tuvastasid, et kui sul on veres madalam tauriini tase, siis on sul oluliselt suurem diabeedi, ülekaalu, kroonilise põletiku ja kõrgvererõhu tõve risk. Ja lisaks, mis teeb mulle kui personaaltreenerile eriti suurt heameelt, toodi esile, et inimese organismi tauriini sisaldus tõuseb selgelt vastusena sellele, kui sa oled füüsiliselt aktiivne, ehk siis teisisõnu teed trenni. Me teame, et regulaarne aeroobne treening ja lihastreening tõstavad oluliselt su elukvaliteet ja prognoositavat elupikkust ning antud teadustöö uurijate hinnangul võib arvata, et treeningu positiivse tervise mõju üheks põhjuseks võib olla tõusnud tauriini tase. Kui me nüüd kõik täna kuuldu kokku võtame, siis mis meil siin on? Meil on teaduspõhine teadmine, et tauriini kogus inimese organismis vananedes väheneb ja meil on teadmine, et selle madal tase on seostatav väga paljude terviseprobleemidega. Lisaks on meil peamiselt loomkatsete käigus saadud kinnitus, et tauriini tarvitamine parandab tervisenäitajaid, tõstab eluiga ja aeglustab bioloogilise vananemisega seotud markereid. Mida meil praegu ei ole, on pikaajaline kontrollitud teaduskatse, kus on juhuvalimi põhjal ette võetud 2 gruppi inimesi, kelle käitumine, toitumine ja muud uuringu tulemusi mõjutada võivad asjaolud on rangelt kontrollitud ja kelle puhul üks grupp tarvitab pikema aja jooksul, eelistatavalt vähemalt aastate jooksul tauriini ja teine ei tarvita. Ma tean vähemalt ühest, küll mitte nii pikaajalisest, ent siiski väga hästi üles ehitatud planeeritavast uuringust, mis on selles vallas lähiajal kavas ja millest sa saad muide ka ise osaleda, kui sa elad juhtumisi Münchenis ja oled 55–75 aastane. Ja kindlasti on olemas veel teadustöid, millest ma ei ole teadlik, nii et ma olen üsna kindel, et ma saan lähitulevikus sel teemal veel rääkida. Aga nagu ma ütlesin juba video alguses, leidub tauriini peamiselt loomsetes toiduainetes, ent on olemas ka üks erand, mille ma tõstsin selle tabeli päris ülaotsa ehk siis vetikad. Kui ma mainisin video alguses, et veganitel on reeglina tauriini tase madal, siis on see ka üks võimalik viis ka nendel siiski seda aminohapet toidust korralikus koguses kätte saada. Ja mitte veganid võivad selle tabelit vaadata ja siis samuti sättida oma menüüd vastavalt sellele, millistes toiduainetes tauriini rohkem on. Kas tauriini peaks või võiks meie praeguste teadmiste valguses toidulisandina tarvitada? Ma ütleks nii, et kui sa tarvitad juba 2 kõige olulisemat toidulisandit, milleks on loomulikult kreatiin ja omega-3, siis võib soovi korral tarvitada, sest päevane kogus 3–6 grammi on teadaolevalt toimiv ja ohutu. Muidugi on inimesi, kellel võib tauriin põhjustada soovimatud kõrvaltoimeid, nagu näiteks seedehäireid, aga neid on vähe ja need kõrvaltoimed on haruldased. Ja lisaks on tauriin ka ikkagi suhteliselt toidulisandi kohta odav. Nende andmete valguses, mis meil praegu on, võiksid minu arvates tauriini toidulisandina tarvitamist tõsiselt kaaluda taimetoitlased ja 65+ vanuses inimesed, sest esimeste puhul on nende toidus, kui nad just igapäevaselt vetikaid ei söö, seda meie organismi normaalseks funktsioneerimiseks vajalikku aminohapet liiga vähe. Ja teiste puhul on meil teada, et vananedes langeb meie organismi tauriini tase olenemata meie toidueelistustest. Ja vastates küsimusele, kas energiajook aeglustab vananemist, võib vastata, et jah, potentsiaali on, ent arvestada tuleb sellega, et kui sa tarvitad energiajooki õhtul, siis rikub see su ööune ja sellel on kindlasti tervisele negatiivne mõju. Ja ka on keskmises energiajoogis hullult palju suhkrut, mistõttu on minu soovitus, et kui sulle energiajook meeldib, siis tarvita seda päeva esimeses pooles või hiljemalt lõunal ja vali selline energiajook, mis on suhkruvaba. Ja päris lõpetuseks ma tuletan meelde, et tauriini taset on võimalikult väga hästi ja tõhusalt tõsta, nii kui sa teed regulaarselt aeroobset ja lihastreeningut, nii et jõusaalis näeme.